Bóg żywicielem całego wszechświata. Psalm 146, werset 6. On uczynił niebo i ziemię i morze i wszystko, co w nim jest. Cała ziemia śpiewa Bogu: Alleluja, Alleluja. Ty, Boże, jesteś mój, a ja jestem Twój. Jesteś ucieczką moją, obroną i mocą. Dlaczego miałabym się trwożyć i biadać? Skierujmy swe oczy do góry i w dół. Popatrzmy na wielkie dzieła Boże, na przestrzenie międzyplanetarne, głębokości oceanów, pokłady surowców pod ziemią, wielką precyzję i misterium życia. Wielka jest moc Twoja, Boże. Co dzień do Twych stworzeń wyciągasz rękę pełną pokarmu. Zaopatrujesz rośliny, stworzenia, wodę, eliksir życia. Dajesz schronienie każdemu żywemu organizmowi. Służmy Bogu w bojaźni, wywyższajmy Go. Daj nam, Panie, żyć w zgodzie z Twoim dekalogiem. Pokładam, Panie, ufność w Twoim słowie, Biblii, Jahwe naszym Bogiem. Uwielbiam i wywyższam Go. Któż spośród Twych stworzeń równy jest Tobie? Od Twego tchnienia ożył człowiek. Ty, Boże, gdy przychodzisz po nas, nasze ciała przemienisz w uwielbione. Stworzysz nowe niebo, nową ziemię na nasze wieczne mieszkanie. Błogosławiony jesteś, Boże, Królu Królów. Błogosławiony jesteś, Panie Wszechświata. Błogosławiony jesteś, Ojcze Narodów. Błogosławiony jesteś, nasz Ojcze i Boże. Amen.